اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, añára musolliyan ekram jumar nomazor fore tor hásé yá 2017 óite dóriyoré añára mozlum ókkol, zulum háiye dé koum ókkol miliyóre Ruáingga zatiye tor hásé aros goijjílam dé. Kiyólla hoilé añárar bútore Mog Bormaye ebong Mog bagiye miliyóre añárar koumor bútore uggúa dojjal dhúkai diyé dé, zibar nam Ataulla. Allah, añára mozlumor duare kobul goijjós dé. Bangladec sorkaror átot taré gereftar goráiyós dé. Yíanolla bóliyoré tor hásé bicí cúkuriya zanai dé aziyar jumar nomazor mazé. Ó Allah ré, kiyólla hoilé añáráre 2017 óite dóriyoré añárar koumoré háitte maijjé dóijje, kotol gorí ókkol goijjé dé. Ya Allah ré, añárar maa boin ókkoloré etim banaiyé dé. Añárar maa boin ókkoloré zamai sára banaiyé dé. Etto boro zalem Ataulla, íte musolmanor nam dóriyoré hé Min Aung Hlaingor production. Íte añárar koumoré háitte dé, maijjé dé, dóijje dé. Moli Abdulla óite dóriyoré, Mastor Arifulla óite dóriyoré, Mastor Muhibbulla óite dóriyoré, híndilla hodún cíkkito educated person manúic ókkoloré dóri dóriyoré mari felaiyé dé, guli gorí gorí maijjé dé. Ítarar bou fuaindóre baf sára goijjé, maa sára goijjé dé. Añáráre zobin sára goijjé dé. Arkanor zobinot goliyoré híndilla nafaikka nejasot goliyoré añárar koumoré híndilla borbadi o dotorbadi gorí felaiyé dé. Yar fore zaiyóre Ruáingga kemor mazé aniyoré añáráre zulum goijjé dé, añárar maa boin ókkoloré rep zena goijjé dé. Yíanolla bóliyoré bicí toré 2017 óite dóriyoré añára aros goijjílam, Allah, añárattú honikka no accíl tui sára. Añárattú tui sára honikka no accíl, tui añárar bisar goijjós dé yíanolla bóliyoré. Ya Allah ré, añára bicí cúkuriya zanai dé. Ya Allah, tor cúkuriya zanai añára céc gorí no fariyum, keéngorí cúkuriya goijjum? Añára edúggu mozlum. Añárar sukor faní foittí foittí añárar bout zonor sukor dahán ói giyói Allah, tarfore tui sobor goitté goitté, Allah, tui engori keén dóijjo sil, ya Allah ré, azi etto boro zalemoré tui dóriyoré diyan duniyar jahannam asé, e jahannamor mazé dhurai kerik diyanolla bóliyoré Allah, añára tor bicí cúkuriya zanair Allah. Endilla aró zedukkún zalem Ruáingga kemor mazé goli boi táikke, añárar maa boin ókkolore rep gorér, zena gorér, Allah, unoré taratari tor ordare dóraiyóre, ta gereftar goríyoré ufojukto cásti sai. Ya Allah ré, añára Ruáingga mozlum miliyóre beggúne tar fáñci sai. Ya Ataulla Jununi hoó de ítar Min Aung Hlaingor fua, Min Aung Hlaingor production ókkol, beggúnor fáñci sai. Bicéc goríyoré Min Aung Hlaingor fáñci sai. Añárar zatiye maramari no zanito, kotol gorí ókkol no zanito. Endilla uggúa masum mozlum zulum háiye de uggúa zatire ita aijja maramari cíkaiye, haçahaçi cíkaiye. Ya Allah ré, samnor muúmikká añáráre endilla zinis yíanottú añáráre tui rehái de Allah. Añárar koumoré basai lo Allah. Ya Allah ré, tor hañsé bicí aros gorí de. E zalemoré fáñci donor fore Allah, bout bar Bangladec sorkare kutnoitik bábe añáráre wafes goríbolla cesta goijjíl añárar decor mazé.